Phung kaham joto lukurokno, kintu tini khe ani bagwi khe belai khe phung hamya. Tamo hinmani miya hopung thwi maliya. Tamo bagwi thwi maliya, aboni karon bo sawano. Norok nukha na miya o je TPF rok human rights je khainani hinwi je patimung patiri phaikha, chini TTAADC ni, chini Khumpuini thungrung nokni o bwskango. Borok miya o human right de khane phaiya borok. Miya animal de se khane phaiya borok. Borok jodi human rights de khane phaiya kai, bong thani da, ruwa, godal, bothi, degar, chago tongla khamu. Borok puila hoitra plan khai phaio. Borok plan khai phaijak National Party, CPM, BJP ni dalal rok. Borok chini bwskango chini program tongo, youth festival tongo. O youth festival no borok disturb khaina bagwi miya human rights ni mungwi borok a jaga samung sitra khaiwi chwngno chini bwkhano change khaina bagwi phaio TPF rok, dalal rok. Borok human rights de khana pha kai, bong thani kun thani weapon tongla khamo. Borok human de ya, borok animal de se khana phaio. Miya je borok bubagrano, chini hani bubagrano, borok je babe ottachar khaikha, daga choba khaikha, kok hamya saka, bubagra TPF rok khoma khai phano, bubagrani sengkrak rok TPF no kun dino khoma khaiglak. Srai srai khanai narwk de Pala Koloi Jamatia. Nono ang sana thango. Nwng miya o chini Tipra hasteni Tiprasarokni bwkhao je bij dakha, o bij kun dino phano chini bwkhani de komoliya. Chibo khomsalai phano bij kakya hai, nwng je babe chwngno bij dakha, o bij chini bwkhani kun din phano de komoliya. Chwng sana naio, bubagrani mwkhango kaisa chwng muni muinana bagwi se Tiprasarok hajar hajar jani mano. Nwng o bubagrani mokolo mukti khiklaikha. Kebo khoma khaiglak nono TPF, Pala Koloi Jamatia tei nini bodol. Nono ang srai srai thana thango. Nwng tamsa Bangladeshi go back himwi sao. Bangladeshi go back hinwi simi no Bangladesh ni against o fight khaiya. Nwng pala kwrwi, nwng kami kami Bangladesh go back hin tongo. Nono ang open challenge o. Nwng jodi no thik thik dophani bagwi, Tiprasani bagwi samung khaina khai, nwng asta bolo phaiwi Bangladesh o go back hin phunuk phaidi. Masa phano TPF ni borok nok kwthang kiphil khai, ang guarantee rio. Nini para para kami kami gurugwi Bangladeshi go back hin tongma glak. Nwng Astabol moidano mass gathering khai, je dino Bangladesh go back hinwi siri khom manai, o dino ang nono salute rinai, Patal Koina Jamatia and Pala Koloi Jamatia. Nwng tamsa tei kok silchao? Tipra Motha bo TPF no hinai. Khanai narwk de srai srai khai. Tipra Mothani sengkrak rok tak bo buna sengya kho. Nongni hai TPF ni mangni mangtham rokno Tipra Mothani borok rok buna nangya. Tipra Motha rok khukti musui no, chini khukti phano nokno suklogwi bwthai mano. Khwnai narwk de srai srai kok. Ang sai mano, saje salsa TPF Tipra Motha phaina nangnai. Guarantee rio norok phaina nangnai. Kintu TPF no bubagra khoma khai phano, bubagrani sengkrak Tiprasarok TPF no kun dino khoma khaikha. Norok je bij dakha chini sago, o bij tei komoliya srai srai abo sana thango. Patal Koina khwnai narwk de no. Ang nono open challenge o. Nwng jodi thik thik leader kaham dophani bagwi samung khainai hwnkhe, ang nono open challenge o. Nwng Asrambari, Sabis Asrambari o mass gathering khainai bwrwi, nwng jodi bwrwi hwnkhe, ang nono open challenge o. Asrambari o nwng, Sabis Asrambari o nwng program khainai bwrwi, ang nono srai srai sana muchungo. Srai srai sana muchungo. Nono last and first warning. Amo hai jodi bubagrani mokolni teisa mukti khiklai khai, porinam bahut kotor wnglainai. Srai srai sao porinam bahut kotor wngnai. Chini bubagra kun saya phano chwng bubagrani bwsa. Chini buphano opoman khaimani, mokolni mukti khiklaimani. Chwng siring siring khe nasik tongla. Aboni jobab TPF ma rinai. Chwng Tipra Motha, 19 dopha Tiprasa, nini thani nanai. Srai srai kok sao, Pala Koloi Jamatia. Huisa, be careful.